Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di. Tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat. Ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag, akada tayo, ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana, tipyag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, ket naadaw iti surat nga impatulod ti pagayam, nagpailenged itinagan nga Elmo at taga Ilocos Norte. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kada Shirley RB9, Linda Pasyon, Melvin Salikob, Jelay Kilip, kan Julie Lakar. Dagiti aga-amak ijay Al-Alinaw Norte, kan pamilya Basik, kan pamilya di Tanagilian Isabela from Imelda Velasquez. Makablaawan ti pamilyak di Taal-Lakapan Cagayan Valley, ti Enrico Domprique, Lagadon family, kan nanang kan ading ko iji Quezon City from Mary Grace D. Enrico. Kastama ti kabsat ko ani Beverly di Tadagupan Tabuk Kalinga, Baby Kinjar, kan Kuya Adamo. Kastama ti parents me ada Francis kan Liway Agurin from Marilu, Odlus. Shout out kada user ST6, Hana Agtang, Noy Vargas, Chona Labugin, Jasmine Rivera, kastamat ni Rofel Lardisabal, Ana Jean Gaho, Jermeline Gayon, Flory Medina, Jessica Fuerte, Riza Tugas, ken Flora Cole. Intay nga ruden ituloy abasaan ti surat ni Elmo. Dear Manang Emmy, dito'y lugar mi, drama ti pagaayat a pagpalabasan iti oras dagiti agindag nang runa dagiti nataengan. Maysa ni Yaya Iliang kadagiti naesem nga agdengeg iti programa yo. Ubingak paylaeng napuutakon ti panagdengdengeg ni Yaya Iliang iti drama.
Ilingad naklatan itinagan nga Elmo manang kat taga Ilocos Norte kunamlatan. Aklo na kasaanak ana isam nga agdengag iti drama. Ngamdimtang tigundaway ang nagbalin matan aliw-liwak daytoy. Kataklunak nga adu tinaagsaw ko nga adal kadagiti pakasaritaan nga ipatpatangatang yo. Daytoy tinangguyugoy itiriknak tapno ibinglay ko matipadas ko. Tama sigurado ko unay manang pakaagsawan daytoy itinabalitokan nga adal ken inspirasyon para kadagiti naasem amang tartarabay kadagiti drama yo. Yaya, ni Papang. Di pa'y si Mang Patel mo. Nalabit nga adamanan iti ayan dagiti gagayim na. Anya amot ni Papang. Sipod na itabon day di mamang. Kanayon latan arabi nga agawid. Kanayon pa nakainom. Elmo Barok, nasakit para ka ni Papang mo ti petat nga ipupusay day di mamang mo. Nasakit mo't kada kami kinaadin ko tinapasamak, Yaya. Elmo, Ni Neneng ngay. nakaturugan. Kalpasan anapakan ko, nagdiretson iti silid na kat naturugan. At dapay nga minserek na inton bigat. Kasta ka di? Kat sika, Elmo. Awan ka di ti serek mo inton bigat. Masaduta ka sumrek, Yaya. Anya, ay ngam Elmo, di ka di masayangan iti panagadal mo. Si bibiyag payday di mamang mo kastakan. Masansan adi ka sumrek. Sayang tigas gastusan da papang mo amang papaadal ken ka. Bibiyang ko ngay. Basta masaduta ka sumrek inton bigat, Yaya. Yaya, ano ni Manong Elmo? At dapay la iti silid na, Neneng. Agabsan manan Yaya? Ay, diyak man amo ka ni Manong mo. Yalag-alag nan at talaga ti agadal. Ala, baka agangot ni Papang. Ay, bayam, taisudan to adwa ti agsarita, Neneng. Basta sika, masapul asa utam ti agadal, ha? Wan Yaya. Lalaingam iji pagadalan nyo, tapno saan na masayang ti gastos ni Papang mo amang papaadal ken ka. Wan Yaya. Di mo tultuladan ni Manong mo, akaslawan anyaman na kenkwana, nga uray no saanan ang makapagtuloy nga agadal. Apay nakasukat ka, Elmo. Kunakpan na basadot ka sumrek iti pagadalan. Talaga masadutak, Yaya Ilyang. Sa dino nga ron ti papanamngay, apay nakasukat ka, Maut. Diyak kay tagigyan latan dito'y balay. Kaya't ko tagaliwaksay. Ay, anyan ti kasta nga ar-aramidem, Elmo. Kanayon latan alakwat sa ti adda di ta panunot mo. Imbis ko mga agadal ka, tapno adda na rimat amasakbayam. Awan ganas kun, Yaya. Nang runa pa'y, tadi kami mutan makapagbanbanding ka ni Papang. Ha? No, Jack Mariro.
Namin ano adaras lang nga nagrana kami dito'y balay. Sipod na tayo di mamang. Takasanumot ngamin. Kanayo na makumikom ni papang. Adda trabaho ni papang mo, Elmo. Nasken nga si kasun na ti trabaho na para kada kayo kani ading mo. Jack mamati para kada kami tar aramidon ni papang, yaya. Day, asino kumangay ti pagpaayan ti matmatgadan ni papang yaw. No saan para kada kayong agkabsat. Apay nga minaya kumpurmila ditan ti pampanunutang barok. Saan kumarumbang at ipanunot mo kat kasta? Tiket Basta, kasta ti amok, yaya. Saan na para kada kami tar aramidon ni papang? Sige, yaya. Rumara kon. Ang mga naagur-ura yung dagiti gagayim ko. Talaga sa balit o ugali ti inauna nga anak ko, sipod pay, yaya Ilyang. Sir Fidel. Kanayo na bagbagan, idi day di mamangda, ngam sana pulos amang ipangag. Iso akaslawan pa'y katiganas ko na makisarita kan kuana. Anya? Ay, saan Sir Fidel? Narigat, no baybayan nyo latan ni Elmo. Amo masan ko ang maaramid day tayaya. Para kadakwada iti adi na ti amin nga aramidag. Kaya't ko'y damay paayan iti narimat ang masakbayan. Isungarod nga igagaad ko tag trabaho. Ay, sir. Isu na lang ta makapaupay ta aramid ni Elmo. Ay, ungayam yaya Ilyang. Amagan numatuloy yan ti panagabrod ko. Ha? Umadayo kayo, sir? Yaya, si bibiyag pa'y di asawak, planon ti kumpanya pagpapaayak ti mga ibaon kanya kaya balasiw tao. Ay, Sir Fidel. Dakal nga oportunidad da ito asimangbay kanya kaya. Diyak kaya tapalos pusan. Iso kayat kayo akasarita na imbag, maipapan kadagiti anak ko. Jakmatkit di ilibak at talaga asukirak manang Emmy. Inyalang-alang ko tinagadal, tati mindset ko idi, anya pala aga po nga agadalak, kat adamat kabailan mi itibiyag. Malaksid ngamin nga adda natalgad apanggadan ti amak, nakaipundar day di inak iti mini grocery, kat dakkelmet ti mapaspastrek na. Idi pimusay day di mamang, intalek ni papang itiikit ko akabsat day di mamang ti mini grocery. Sigodan nga aramid ko ti sumurot kadagiti barkadak. Kat no aggastusak idi, kasla saan ang maibos ti kwartami. Agingga adimtang ti gundaway ana ipatulod ni papang iji balasiw taaw, ta iso ti imbaon ti kumpanyada. Kaya rigak idin tinadanuman atukak, tanakarkaron a nagbalinak a balyudong. Insan, talaga ka di nga awanan panggap mo nga agadal? Sang ka damag nakakanyak ti advisor mo? Agsardeng ako ninsan Miles. Anya? Hala ka insan. Di ka di masayangan itigas-gastusan ni Uncle Fidel? Tapno makaadal ka laang? Baya magastusan na ti amin na birok na iti awan kas iskan na.
Total, saan kami mutlaan napatagkan ko na? Anya asaan? Isungarod nga ikagkagumaan na ti agtrabaho para kada kayo kanineneng. Jack mamati iti dayta. Apay ko maadi mo patyan. Napanpay nga rod ni Uncle Fidel ijabalasiw taaw. Tapno sigurado ang maipaay na ti amin akasapulan nyo nga agkabsat. Dayta nga rod kat. No talaga napatag kami kan ko na. Saan ko mga imadayo? Saan ko mga nag-abroad? Insan, paset ti trabaho na dayjay. Iso ti imbaon ti kumpanya pagpapaayan na. Adula amin. Basta siyak. Jakon kaya tagadal. Makamo ka, insan. Iti ka nito amaamuan ni Uncle Fidel at talaga nga agsardang kan nga agadal, ang mga no di na kan pauitan pa iti allowance mo. Di saan lang. Naglakat ipang ipamuspusan tapno madaan na kiti kwarta. Ha? Isong awan bibiyang kung auray di nakpauitan ni Papang. Awan Apulos. Yaya, apay nga awan pay ni Manong. Ay, jakman amo ka ni Manong Mau. Talagang awanan dengdenggan na Apulos. Saan pahin asumsumrek? Dayta nga rod kat. Jak amo no kasano nga ibagak ka ni Papangyo ti maipapan iti dayta. Hamangan no anya pa'y ti mapasamak ka ni Papangyo ijabalasiw taaw. No maamuan na ti pudno maipapan ka ni Manong Mau. Yaya, Iso asi ka neneng, di mo tultuladan ni Manong Mawan. won yaya. Tinasaya at maturog ka neneng, adalaman ti rabi eh. Orayot ko man ni Manong, yaya. Ngamrabiin. Awan mo't klase no bigat, Sabado. Sa bagay mo't kit di ah. Ngamusana na saya at itikaskan ka ti agpuyat neneng. Yaya, Iso asyaklatan ti manguray ka ni Manong Mau. Maturog kan, ta saan anasaya at ken ka ti mapuyatan. Inaramid kun ti amin, Sir Fidel. Ngam talagang awanan ti dengdenggan ni Elmo. Jakon mabawing pay. Talaga sa balit ti ugali na. Jakam mo, no asino ti timawidan na. Sir, Pasig mo't anasaya ta sursuro kan pamagbagati impaay tayo kan kuana. amok dayta, sir. Siyak ti makapanagnak iti dayta. Tanabayaga kun nga agpapaay kada kayo. Nagbakbakot ako nga agserserbi kada kayo. Kinapudno na yaya Ilyang. Jak mo den ammo no anya ti Aramida. Sir, Talagang amin na nay, Sir Fidel, apa yan? Anyat mapaspasamak kada kayo nita. Jak ammo yaya. Kaslag kupit ti barokong ko. Anya, ay kitaan nyo sir. Ang mga noan niya ti mapasamak kada kayo. Ay, daytoyan kat ti pagamamkak. Diyak kumakayat nga ibaga kada kayo ti mapaspasamak dito oy. Nga maamakak mat nga ang mga nusidirendak tukit day. Nagrun ata siyak ti binili nyo ang mga sikaso kadakwada. Kabayatan ti kadayo di tabalasiw taaw. Di kagdanag yaya Ilyang. Saan ka to asiderin? Amok ti kababalin mo. Ha? Anya ti kayat yung asawan, Sir Fidel. Yaya, apay nga tangaging gaita. Awan ba'y ti allowance ko manipod ko ni Papang? Ha? Kwa? Ay, diyak ka mo, Elmo.
Anyamot ni Papang. Sapay di namat sungsungbatan dagiti awag ko kunkwana. Ay, Ibagayo man kanyak tagpaiso Yaya Ilyang. ha? Hindi. Anya ko mati ibagakan ka, Elmo. Iti kasta ngamin adyaryo. Mamate kang adamuyo iti mapaspasamak. Anya? Patsik nga amuyo. No apay nga aging gaita kat awan pay laang ta allowance ko. Elmo. Agpudno kayo kumakanyak Yaya. Di yu kumakunain nga oray da kayo kat papasandak moten. Ay, Agor urayak iti sungbat Yaya. Pangaasiyo. Ta ibagayo kumakanyak ti makagapo. No apay nga aging gaita kat awan pay ta allowance ko manipod ko ni Papang. Kano apay adi na sungsungbatan dagiti awag ko kunkwana. Ibagayo kanyak tagpaiso. saan ko maakayat nga ibaga kanyak ni Yaya Ilyang tinagsaritaan dakan ni Papang manang Emi. Ngamga po iti panang dagulit ko kankwana, kapilitan nga impudno na kanyak adi na kon pauitan ni Papang iti kwarta, tanagsardengak maten nga agadal ken pasig abulakbol ti ar-aramidek. Ad-addan ang nagsakit tinakam ko gapu iti naamwak manang. Kat imbes ko mga agnakamak barang pauitan nakmatlaang ni Papang, ad-addan ang nagrebeldeak. Ditan ang nasursurok ti agutang kadagiti gagayem ko. Gapu tadyak matmabalin ako tiyan ti matmatgadan ti mini grocery mi, nasursurok ti agilako kadagiti alikaman mi, tapno mabayadak dagiti utang ko. Agingga iti agangay, nakairwama kon ti agilako iti anyaman a mabalin a mailako iti balay, tapno maaddaan aklaeng iti kwarta. Nakadanon ken ni Papang ti madi nga aramid ko, ket napalalo ti luksaw na kanyak, ngamjak ingkan kano dayta. Agingga adimteng ti kanito nga awanen ti mailakok, iso akastuyen ti napasamak. Agtawenak idin iti 20. Nasaya at tasimbang petkan, Elmo. Apa Yaya Ilyang? Ada ka di masapol yung kanyak? Talo nga aldaw asaan ka nagawid, Elmo. Saan da ka makontak apulos? Nagdandanag kami kan ka. Kalpasan na. Kasta ti ibagam ita tasimbang petkan. Apay ko mga min na pagdanagan da kaya Yaya. Mayroom kayong kanyak. Kabalak nga anadan ti bagik. Imay ditoy. Tinangisaldaam iti Xerox kape ti titulo ti balay ken solaryo. Ha? Makitam, naklaat ka. Di mo namnamaan abaduktanak ti inaramid mo. Anya ka din ti mapaspasamak ken ka, Elmo. Anya aga po nga insaldam ti titulo ti balay ken solaryo. Anya ko ma? Kan may sa. Xerox copy lang mo't dagijay. Agpapanpay. Saan aron ba nga insaldam ti titulo? Anya ti panggap mo? Ibusam ti amin ang naipundar dagiti dadakkel mo? Anya ko mga iti bibiyang ko. Dahita ti maganab ni Papang. Tanabayagan na dinak pinauitan. Amir isab man ang naimbag ti amin, Elmo. Anya ti makagapo. No apay adi na kan pawpawitan ti amam. Adula amin. Di kayo man Yaya Ilyang. Man nakibiyang kayo launay. Ha? Naglain kayong wagsaw. Kung namutlan na dakarbangan nyo mang sitar kanyak. Idinto ta saan kayong mataparte ti pamilyami. Anya!
Nagkalasan di kasta pa nagsasaom, Elmo. Apay, nalipata mo di amin a sakripisyo ken ka, ha? Juan, pudno asan da kakapkapin ano. Nga may bukbukon ka na kayo ti amin a panawon ko. Jakon pinanunot ti bagik, gapo iti panangipatag ko kada kayo. Imbilang kayo matan iti adim akaslaan ko. Aginggat mabalin, kinalubak ti madi nga ramid mo iti amam, nga day jabalasiw taaw. Ita, kasta pa iti panagsasaum kanyak. Nagbastos ka batan. Yaya, Ilyang. Nuti mo kaya't apakibiangan ka. Sige, saanan na pulos. Ngam lading itak, tamasapol nga idanon ko iti amam daytoy nga inaramid mo. Masapol ama amuan na daytoy. Anya, naaramid ni Elmo dayta, Yaya Ilyang. Wan, Sir Fidel. Diyak mo tim pagarupa pulos. Ti awanan bain. Talaga ang nalabasan ti mading aramid na. Talaga... Sir Fidel, anya ti mapaspasamak ka na kayo? Sir, awan, Yaya Ilyang. Di na pagdanagan. Sana bali, Yaya. Napalubusan akmatan nga agawid dita Pilipinas. kasta makaawit kayon, sir. Wan, Yaya. Kat masapol arisutag ti parikot dita. Kaano nga agawit kayo ay, sir? Iti kabita na panawan. Ngam di mo ibagbagakan ni Elmo. Diyak kaya tamaamuan na, taamangan no saan tong agpakita kanya. Masapul ang makasarita kiti nalapat ti anak ko. Ayan nga ta di original at titulo ti daga konsular mi. Sa dino nga ta tinang idulinan ni Papang. Masapol na masarakak da jay. Dakkel agad at tinang isaldak iti balay konsular mi. Masapol na masarakak ti titulo. Taitod ko ni tinang isaldak. Agpanayon na klangan. Kalpasan na. Umadaywak dito yan. Makaamuditan. Nagpangtan din ang isaldaki ti balay konsular. Parestar nak kanon. No jak pa'y lamatungpal tinagtulagan mi. Iso ang masapol. Ika di original at titulo ti balay konsular tayo ti sapsapulam, Elmo. Papang? Adda kayon? Wen, si Mang Putakon tapno makasarita ka itinalapat. Papang? Nagawan kit dinababain mo. Agasam. Dandani na labusan ng tibalay gapot awanan dagiti alikhamon anay pundarmi iti day di mamang mo. Inla ko paaminan. Ita, panggap mo pa'y napukawon day tibalay nga ayan tilagip day di enam. Nangipanam iti konsensyam, Elmo. Ha? Basol mo day ti Papang.
Inimutan nak. Di nak pinatpatuludan iti kwartak. Isa basol mo. Pinungkad ko ta allowance mo. Tapno agnakam ka mo. Tapno maamiris mo arumbang lang nga ipatag mo ti amin na may papaikan ka. Ngaman niya ti inarabit mo. Winaldas mo ti amin na pundarmi ti day di inam. Awan utang mo na maganakam. Awan babay mo. Da kayo ti awan bain na. Awan serbiyo nga ma. Anya. Ayop ka. Papang. Papang! Naatake ni Papang iti daydi a panagsubang mima ng Emmy. Apag isumot idin asimang petdayaya ilyang ken ni Neneng akabsat ko, isuan na ikagumaan mi tinagkid daw iti tulong kadagiti kaaruba. Nagnangabit ken patay ti amak, kabayatan ti kaadana iti ospital manang. Ket idila a nakaamirisak. Iso adagos a nagkamangak iti chapel ti ospital ket nagkararagak iti nasneban. Diyakon napupuutan no anya dagiti naisawang ko kabayatan ti panagkarkararag ko. Ngem maysa ti timmatak iti isip ko manang. Nakitulagak iti Dios nga ispalan na ti amak ket agbaliwak amamin pinsan. Kalpasan na nagarubusen ti luwak. Aging gaan na puutak laengen at tinapik ni Yaya Ilyang ti abagak, ket imbaga na ang nakalasaten iti paggad ti amak. Ad-addan ang nagarubos ti luwak, ngem saanen agapu iti danag ken ladingit, no di ket gapu iti napalalo aragsak, ta dinengeg tinamarswa ti kiddaw ko. Apaman ang naiyawid mi ni papangko, ad-addan nga ingka gumaak tinangabarwanan. Intuloy ko tinagadal. Ket babaan iti panarabay ni Yaya Ilyang, kastamoten iti pamatag kanyak ti ama ken kabsat ko, nagbaligi akmanang. Iso nga ita, siya kon ti tumaktakder nga adigi ti pagtaengan ken mangpapaadal iti kabsat ko. Agtultuloy latta ti mini grocery mi nga imatmatunan ti ikit ko. Ket ti mapaspastrekan na, maibangbang ko para iti maintenance ni Papang, ken para iti masakbayan ti kabsat ko. Napalaos ti ragsak ti amak iti namin pinsan a panagbaliw ko, nga isumot ti ipampanakkel ko launay. Ta iti laksid ti pannakaiwawak iti nalintag adana, ken panagkaradap ko iti kasipngetan, nawayaak itan nga agdakdakiwas iti lawag, ken agbibiyag iti maitunos iti pagayatan ti namarswa. Daytoy iti pakasarita akmanang, toy pagayam mo, Elmo. Elmo, umunay ti amin, agyamanak iti panangitalek mo kada kami iti pakasaritaam. Pudno ang nasalimuot ti padas mo. Ngam kablaawan ka, ta kinabaalam asinaranget ti amin. Ket na ikagumaam tinangabarwanan. Imbaglaengen ta nakalasat ti amam. Tano saan? Amangan no tong palbiag amakun konsensya ka. Ket amangan no anyan tinagbanagam. Ituloy mo ti agbalin anasaya at aparswa nga adda buteng na iti Diyos. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugod, iti dana, ti
bibiyahe. Bintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti, naglabi